Mahur Peşrevi, крымско-татарская классика XVI века, одно из самых известных произведений крымского хана Бора Газы Герая II, известного как талантливый поэт и композитор. Именно с него начался вечер ханской поэзии и музыки «Саз ве сөз», организованный женским журналом «Ненкеджан», фольклорным ансамблем «Крым» и банкетным салоном «Ешиляда». Biz bu Babur aqşamını keçirgen edik ve onda dedik ki, bizim özümizniñ hanlarımız bar, bestekâr hanlarımız, şair hanlarımız, bütün dünya olarnı bile ve endi vaqtı keldi olarnı halqımız da bilmesi kerek. Elbet, halqımıznıñ bir qısmı bile, lâkin biz daa keniş kütle bilmesini istedik. Гостей познакомили с самыми известными произведениями Бора Газы-Герая в исполнении музыкантов ансамбля «Крым». Mana bu muzıka bizim halq klassika muzıkamız demege mümkün ve onıñ terbiyesi, onıñ añlatması, onıñ bugünki halqqa alışması, mana böyle desem doğrudır, er yerde çalınmaq kerek. Известные артисты крымско-татарского театра прочитали газели, стихи Бора Газы-Герая, которые он писал под псевдонимом Газаи. Он правил ханством дважды, а его произведения считаются одними из лучших образцов крымско-татарской литературы ханского периода. Saqlerem candı nihan Namihribanım işqına. Bilmeyim, ketti yanımdan aqlı Namahrem henüz. Parisindin müncelim qalbi Aşıq kibi aşıq oldı, Hurman oldı şeñ. Bezm-i vislin hasretiden başladı yaş tökmege. Güzelim, hoş cilveleriñ göñlümni meftun etti. İlkâr ay yarıña, cilveñe qurban olayım. Körüşmekçün, ey ay yüzlü, vade ettiñ sen bana. Gönceler açmaz meni qan ile tolmuş köñlümi. Şadem, ey hemdem, ğam-i hicran vaslın anım, Mustarip al ile bu aram bolmuş köñlümi. Ученые Мерзия Халитова и Нариман Абдульвапов прочитали мини-лекции об истории крымско-татарской музыки, объяснили особенности творчества Газаи. Ведь тексты его произведений написаны крымско-татарским языком, сложным для понимания современным слушателям. Gazi Giray kibi insanlarnı millet bilmek kerek, yalıñız adını bilmek keregi degil de, eserlerini, yani muzıka eserlerini bile bilecek, ayıracaq onı, tanıycaq olarnı ve edebiy eserlerini alsaq, mektepten başlap, olarnıñ eñ müim eserler endi bizim hafızamızda da olmalı, mektep çağından artıq bu eserlerni ezberlemek de kerek. Bu zengin medeniyetimizniñ ayrı böyle parçaları, pek qıymetli bir parçalarıdır. На вечер ханской поэзии и музыки собрался полный зал салона Ешиляда. Гости постарались соблюсти дресс-код, использовали в нарядах национальные элементы. Два часа мероприятия Саз ве сөз прошли на одном дыхании. Keçirilgen tedbirniñ tedbirden farqı bar. Bir danesi oynap, külip, şeñlenip qaytıp, yarın unutmaq içün belki yapıladır. Amma bu tedbir fikirimizni, fikirimizge fikir qoşmaq içün yapıla. Halq çoqtan susap otura bu şeyge. Yani o qadar tansıq ki, mına şimdi tedbir keçirilgen soñ, insanlarnıñ kene şu bilgisine bilgi qoşulğan soñ o qadar, men belesem, bir şadlıq, böyle bir qanatları öskendir ki, yarın o qanatları da bizni kene halqımızğa alıp kelmege yardım etecek. O qadar ğururlandım, o qadar yüregim taştı, bu bizim muzıkamıznı eşitip, şiirlernen beraber o qadar keñiş kelişe, o qadar tatlı kele yürekke ki. Bilesizmi, men bir daha sanki o devirge uçıp kittim, sanki o Han sarayınıñ azbarında yürgen dayın oldım. Öyle bir maña duyğular keldi, öyle bir fikirler, öyle bir sevgi bir notkaları keldi maña. Pek meraqlı oldı, men pek begendim, sağ oluñız. Kerçekten de ğururlanam, çünki bizim halqımız toplaşa, bizim analarımız, babalarımız bir yerge barıp, öyle güzel merasim, bizim acayip muzıkamız. Bek begendik, çoq sağ oluñız. Bek begendik, bek ğururlandıq. Er kes ana tilde söylensinler. Balalardan başlap, özümizniñ tilimizni coytmayıq. Tilimiz yaşasa, bizim millet de yaşaydı. Menim halqım öz tamırlarını unutmağan. Bek yüregime tiydi bu aqşam. Bek yüregime tiydi şu sözler, mında bu aqşamda Aytılğan sözler. Sağınğan ekenmiz Nariman ocañ lektsiyalarını, Şevket ocañ sözlerini ve bizim Qırım ansambliniñ bu tutqan zillerini, o ğazailerni añlamasañ da, o qadar bir yürek tellerini tiydi, o qadar bir yüreklerimizni titretti. Для женского журнала «Ненкеджан» это уже второе подобное мероприятие, посвященное творчеству средневековых авторов. Организаторы обещают сделать их традиционными и вскоре провести вечер, посвященный выдающемуся поэту Ашику Умеру.